Lai hangtagtagi leba ugri hangren songba ngasi matamgi matung ina awonba amasung matamgi lakleba ahongbugi matung ina honglakpana maram oiraga ngasi mami samtharakli mutharuraba culture asi ngasi nongmagi lekai mafam kayada Thauram asina saruk yagiba akhoi sil langliba singna moigi oba tonga tonga comment sing amasung thauram asigi pandam singa mari lena phongtok wafam sing mayam puna mayam puna amtak taminasi Augri hangen chongba haidana lagi haktagi sanarakba adugumlaba akoigi culture oiba thauram ama khakni akoi ramani dharma sangakpadagi hauna madudagi mutkibesina akoigi puya sing mai thadokhiba matamduda puya bun sijaba akoigi culture jibu yokappa pamjaba matamdugi ipa ipu singduna losandana thamawa puya singdu hujiti tamna phongaktana leiraktana akoigi lailasu hairaba mahiroi singsina kanna thigalakpadagi akoigi nat akoigi culture akoigi tradition akoigi sana pathap sing ase loina amuk hingalama mathau tai habagi wakhallon si lakpadagi mafam da lakai da hariba agri hangen chongba habasi masi ngasigi mirol da khanganba mathau tare hausi songliba thabal khusong ase natte hana songambadi samaina songambani habasi ngasigi naharol singda angang hogalaiba singsida khanganba madugi pandam amani pije sakcha kamai tawi thabal kamaina songame habadu ngasi akoigi maitai culture sida pena khongdana akhoi langtrel yaidana akhoi sumba cancer gi ipa ipu gi oibase akhoi tawbani horok leba angang singa sida khangduna aduga loinana aigi isanupa taibangan ba kawba ama be loiro matung ma first year first semester laigite mana yamna akhoi gi maitai gi oiba kaino si cancer si yam pamjaramba maitai ipanat ipuna si yokhatpa pamjaramba dugi adana magi ba laigi da bagi mabu ningsing bo ina magi thamai dana su penbi na ba haidana horok li mihon singna su khangong na ba haidana hairi ba thawrama se pangthok sabane हानगी मैतैगी चनबी सेको सिगी अखोइना योखन्नबगीदमक्ता अखोइना मसिगी थबल सिसिनजबन औ योखनिबा पामेसु अखोइ मैतैगी जरी कारण दुरनजु सोंगदेदना को समाइ सोंग तारगदि सि खुसोंगना पामे अखोइना ngasi बाबुदा अखोइना साराइबा अग्रीसे फंग्रे हने लौरे मदुमंगना गारी यूथ क्लब ना अमदि अखोइ म्याम चंगदना मांग्रबा अखोइ मुख्य गेदौरबा अखोइ इनाट की कल्चर म्याम से मणिपुर दा लेरिबा म्याम कंगलै चापुना मंगना हारिबा थबक से मसी मखाताना अखोइ पुना मने योखन मिनरसी अखोइ की चनबा से मुतना बाइतमक्ता हानगी कोइ चनबी से दुम फॉलो तहनिंग अखोइ से सिगुम से हात मा थोबो ओइना जु तवेबको अदुना अखोइ घरी की महउसिंगी चांस पीबा हाइ तारे याम नुगाइबा फाव खंदे हाइबम खंद्रे